Begini suasananya Selat Bali. Ini saya naik perahu kapal guys. Kapal dari Gilimanuk menuju Gilimanuk apa Ketapang Banyuwangi ya. Itu di sana itu pelabuhan Ketapangnya. Seperti ini di dalam kapalnya kayak gini guys. Tapi di bawah itu ada tangga buat turun kita ke kendaraan kita. Seperti inilah kondisinya. Mantap sekali guys. Terasa menjadi bajak laut.